Yes, umwanya rero nyizina uragize. Ndasabye iyi video mukurikirane neza ibintu bigira bibe muri uyu mwanya. Natasha agiye guhereza surprise mama wiwe, biri mu ibanga cyane, nta n'ivyatsi natwe batubwiye ati twinumire. Welcome rero, murabe ibintu bigira bibi. Abazi yuko bagiye kumuha cadeau Natasha. Mimi nawaza hii turu. Isaac TV rero, Isaac TV, tuga tubereke rero ikibiriraho, gene ibintu biriko bigenda ngaho kwa Natasha. Come on. Ma. Atatupiga saa ingine. Ah, mimi na Fred. Yes, umukozi wa Isaac TV, turiko turagenda Natasha n'umushingana wiwe, murabibona. Bagiye kugira surprise, bagira surprise mama wa Natasha, ariko rero ntibazi exactement, mama Natasha ntazi ivyo ari vyo. Mama Natasha ntazi ivyo ari vyo. Aha ni mu nyubakwa Natasha asanzwe aba. Aha niho Natasha asanzwe abamwo. Murabona ko hari ibintu byose, hari ibintu vy'amateka kabisa. Welcome rero, murabe ibintu bigira bibe ngaha. Welcome, rindera murabe ibintu bigira bibe ngaha. Ndasabye yuko muturiya kenshi tumenyereye yuko mu anniversaire benshi haba hariho novuga haba hariho uku haba hariho iki kenshi abagize anniversaire nibo bagirirwa ama surprise, ariko Natasha yashimiye ko agira contraire. Murazi yuko mama akurabe. Mkamate mkono pembeni. Unaona hivi? Mm -mm. Aone. Siona taki. Asianguke. Usiniangushe. Gogo genda. Ungikamatiwa na chance ndio ungikuna anguka sasa. Asikamatiwe na shamba. Afadhali hivyo abo ni sawa ba ni bazi. Iki ni ikintu c'amateka. Chance mkiyo kunyuma. Bose nta n'umwe azi ibyo ari byo, bose nta n'umwe azi ibyo ari byo. Ndira murabe ibintu bigira bibe kuri uyu mwanya. Natasha atwaye mama wiwe yamufutse nk'uko mubibona. Hagira habe aga surprise kabiri original, hagira habe surprise original kabisa. Gishaka mumfashe gusa mukurikirane neza. Ah, bado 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 bado. Urabona ko hatabona, rindira mu kanya baza kubona ingene haza kuba. Leo naenda kulimia. Yes. Okay. Zanikara, zanikara. Matara sasa. Tushe tunamfungula. Wow. Anachukua, anaweka. Tufanye moja, mbili, tatu. Wewe tuseme kwa Kifaransa. Rimwe. Attends, attends. Eh. No. Trois. Bado ngapi? Tatu. Five, five. One, two, three, four, five. Mama Natasha. Aifungulie, aifungulie aikale mo ndani. Wow. Aifungulie aikale mo ndani. Aifungulie aikale ndani mtoto alinipa. Mimi. Wow. Amaguru araruhuka. Wow. Wow. Félicitations. Julia. Wow. Mama utaikala. Ndani huko. Mbona mpiga foto? Dufashe itara. Dufashe itara tubone umuduga. Voilà, tubone neza uwo muduga. Subira inyuma gato tubone neza umuduga. Ehe. Voilà, umuduga rero Natasha yaje guhereza mama wiwe n'uyu umuduga w'umutonore. Umuduga w'umutonore kabisa. Wow, nice kabisa. Tupe njia kidogo. Nice. Wow. Ikara kadogo. Natasha ntavyumva. Nabyumva. Ah, ntiyumva ibintu bibaye. Jule less. Wow. Zana iryo tara ngaho indani. Zana iryo tara ngaho indani. Oyo, Mama Natasha. Mama la boss. Nasha. Hata kama utaka kigano tunaigua. Wow. Nakuvona na mikono yote hivyo. Wow. Uko nyene, c'est bon. Inakupendeza wewe. Unavala white, unaenda mu tournage. Mama, angalia hivyo. Unavala white na gari ni white. Anaenda mu clip. Wow. Nice. Mama Natasha y'amaguru agiye kuruhuka. Nice kabisa. Nice. Surprise rero idasanzwe ihejeje kuba kwa mama Natasha, murabibona ahejeje guhabwa umuduga w'umutonore. Umuduga mushasha, navuga yuko mukanya reka tumuvugishe mukanya reka tumuvugishe Natasha, dufite micro tumuvugishe Natasha. Nice. Nimkatalela umefurahi. Na leo ndio nimwambie sasa sasa ongea hizi. Ile toka je? Ah, bo, hakuna. Ni Rosa dise. Hizo ndio unaambia. Na mimi. Sida kidogo. Wow. Wow. Contact irihe rero muyimuhe turahe. Click start, click start. Iko nayo, iko nayo. Ni buto. Ah, ndo hii. Yatswa na buto. Wewe nashobora ego rero. Ni buto wangu je ndavyonzi. Wow. Jonzi bya bindi. Wow, nice kabisa. Ashaka aririmbe. Iyo ni Imana yabikoze turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu yabikoze turanezerewe. Ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni poa, ibi bintu ni poa. Umunezero mama Natasha afise ntagira nuko ungana, ibintu byiza cyane rero. Iyi ni exclusive yonyine usanze kuri Isaac TV, nta n'ahandi uza kuyibona. Natasha ni umwe mu bastar bakomeye cyane ahaye kado mama wiwe. Nice.